Well, tá lá go háling an seo tá an Gréinnig scuit na gluch agus tá míadna dúra thuras chuig an Spidéal. Agus bé mid ag déanamh siúlóid síos ag an trá. Nach bhfuil sin ceart a bheoga léigeas a cáléní? Hey! So well Corach jazz an sin. Agus anis seo céimh an Spidéal. Nach háling é. Si go háling ar fad feicir na bád go léir. Gréinnig tatnamh a cénta go lá é. Gach duine neá dheomar. Siúlóid agan. Agus dan sé an seo. Agus rinne sé Spidéal. Ah, sé híos an sin. Sin hiú. Spidéal nua. Kill é. Ah, níos táimid go raibh choláiste deire leis an siúlóid jazz sin agus táimid a dul isteach an gceata an seo. Mánaí an bus. Á raibh bí cúramach an sin. Comá. Bhí sin go bus go jazz. Agus déanamh mé parkáil an seo. Alright, a bheadh go léir a cáléní. Tá mid a ráis a réis. Slán lebanis. Ah, tá seo reos. Come on, cáléní. Away to live! Woo! Ah, wait a